Lisina lyo bakulanga na? Halai Ruthi. Wamila ena? Namila Bugovelo. Bugovelo Health Center. Like chalo cho chesi wamilako chenyini nyini niyo kili ali ena? I-village yoyo yesi wamilamo? Village Maruhu. Village. Esi umenya ena? Menya khwidwalilo muwodi ye Bugovelo ni basawo. Okay. Bazade bobo bali ali? Ba tsibanka tsabawona ni tsiloni. Bazade? Eh. Masina gawe babalanga bana? David Mungasa. Rose Mutonyi. Nenga sinamanye esi batsya ta. Nanu? David Mungasa. Ni Rose Mutonyi nenga sinamanye esi batsya ta. Soko kubole buze butandika butyena bwenye mu family nga kuchikola ku story esi ugana kuku. Papa atsya tsiloni. Nenga nge khwali khakhekirya ndongo. Nenga nakobolanga ba tsiloni tsyabatimisa babayenza khubafunana khulipa kamakobi kabene nase sinabanyolawo ta. Niche bamalako babanga batima kutulana. Nisheshene sho bakulisa nenga bakhaka khusesula ne byakhaya. Okay. Ati omwana womusala lina wako kuganika kona. Umwana wase namusala kwa khabili kumwakha kuno 2023 nga 28. Umwana wase kamasina yawangula Emma. Baba we bamulanga na? Papa we bamulanga Varden. Nenga wamwikana natyo omusumba asabilekho ambekho buyeti bwomwa apapa omwana afuchile omwana atandikhe khumbakho buyeti. Ari umusumba niye wakhalawo khubukula omwana. Khubukula omwana by force. Soko kweka story ne bulayi. Wezo otye kudabula kuza kubona omusumba. Kutandikirewo chino. Netsa khuba profession base imbale. Nenga bakhupakho bifwana. Mungeli ndi ngendelakho muba profession ngefunakho buyeti bwenana. Khuyeta omwana. Natabulakho khu profession wembale. Profession wembale sabawo ta baba bamo nibo babanoma bari tawe. Iliyo urambanga profession naye nga saliyo ta. Wanoma ari khokoboleyo. We mana afali ni khufukilisa ne khwakhufukilisa kubanga anyala wakhufunana kumunana. Kumusango. Ni khwakhuwakho bunana buyeti. Ari yabawo omukhasi walomanga namawe ndi khengobole mana afa. Khwakana nawaloma ari pastor wefwe ali inawiyeye. Ari nenga nga wakhusabile omusetsa watsa okhuwa buyeti. Atandikhe khufukilisa afukilise numwana yuno nga akhuwa bunana buyeti bwomwana. Khwatsya ari nga khulyoleleyo pastor wandeba mungeli isindi nasabile. Namulome ndi menya khwidwalilo ni basawo. Ari ne balebe sibaliwo ta nawe unyala waba ni balebe nenga bakhutambamo kumunana kumukasi. Nari nishesho nase government injeta busa khuba sindi ninana ni buyeti ta kubanga papa omwana wayikana omwana osabile khambe bunana buyeti. Ari umusumba aloma ari tsilomo tsesi intsa khusaba tsino tsesi wilamo. Ari lomori ayi mukama nze musumba tata womwana nasula mwana siyagala mwana siyonsa mwana. Ari mbona batsa bakulila omwana khaboto nomukhasi isi khwitsile ninaye yanjukhakho lutwela. Ari mbawo omwana ta wakhalila kamasika wakhalila kamayila umusumba amale khubukula omwana. Natima khupolisi yenawuyo banuma bari khakakho otime khangu tsorere profession wenywe bakhuwe nana bakhuwe omwana kasitali ano mbawo engeli yosi ta kubanga watimila ano ni bawuli bosi singa babona bari watimila ano ne khwabona mbasi khukhuyetile ta. Bakhufunana kumunana kumusango na ela profession wemana afanga nakhakakho khusabilisa silingi itsyo natima natsa nalanga profession ela naye akhakakho khangu watimanga enyukhilamo nga akana afuna omunana ifuna omwana ela khukobola eno ngomusumba aloma ari khunakanikha khuri wafwa mwana wafwa khufune postmortem reports khupe bifwani khwile muchiofisi tsiyangaki khukanikhe khuri umwana wafwa ese name numwana bandure kubanga nga nakanikhile ndi ese omusumba banandekha banamanya bari omusumba wakanikhile bandekha ese mbe ninana numwana nenga sinamwira ta ese name numwana oyu aramwila elala owasi ari nyala namwila ebulambuli oba namwila ikampala ari bazungu balikhe betsa ari nza khutendekha omwana yu ati wakhalila kamasika pasita nga anomela ari wakhalila kamafuchi walilasi ari mbawo omwana ta ari khurusakho khufuna omwana yuno ari kasitobirira mubakhulu banani unafuna omwana nenga busa tata ari sekhalome ndi umwana wafwa ari ate abe bakhetsa bari umwana wafwa enyala nokesa busa esindu sishakhola khale oba sishafwa khale noba omwana abundi sibakhola khale ari nenga ese sinyala nakhuwa omwana ta ari umwana wamiliya lukari ari bakhasi basala nenga ese sinabonakho omukhana osala omwana omukhasi yesi khusibala osala omwana ngoyu ta ari nefukilise khukane nase khusalemo omwana okundi se nakhaka khutimila khupolisi nga nekanilekhe nga nomunana umwana wase ela banga akhupa tsiripoti etsyo nga aloma ari nalalukha kumurwe nga khwetsa ni profession bama khutsa bambima kumurwe nga byesi inoma se kumurwe kumulamu. Nga ese kumurwe kwase kumunana kumulamu baloma bari bawamba omusumba amuwa omwana wewe ela nga aloma ari umwana wafa bamuwambe bamure mukari munjete sindikho numundu yesi ta benetsile sinywe bawuli munjete khukhola DNA kumulambo okwo nenga saluwase ta mumure mukari paka arusese umwana ali nenga omwana oyo siwafwa ta umwana aliyo omulamu sinakila omela khumwana wase omelakho nga atsa khumwira namwe ese natsa numwana wase nga omulamu ari andusakho omwana kubanga imenya mumadwalilo. Ati waganikile kumusumba kino kuganika Pastor Tombila inauyo imbali kanisa yabajiranga batya Jehovah Rafa Pa Holding Ministry JRM. Ati omusumba ono kina mafugisagana mutaza kulindira omwana namwewo kusingira kuseso kwerenzi nkubo n'olukulo moti bakubugula bubugula omwana munjeri ibiti imbango wa muwo omwana khalise sinatimila khu polisi ta. Sokolinde ni nga wamwera omwana ono kina inyanga yene niso bakusako omwana wadima ku polisi namwe waza ku polisi nga zina kuzabitira natimila khu polisi tsinakhu tsingene etso ate tsesi namba bakhupanga khwikhumi kwa khataru ela niye sinetsile eno niye sa atsa khureramo mufaila ari umwana afanga khwikhumi ate sabe naba numwana khumbuka eyo. Ela nabotokhelawo nga sindi ni kamapesa ta nolesa kumwesi mutwela ngomwana ali wolesa wiki tsibili ndisutakho omwana bakhupa natima lundi khupolisi ngekhe mbawo engeli yosi sindi ni silingi ta ate sinamanya mumbale ta ngekhe njiya khesabilisakho kamapesa nolesa kumwesi indabulewa my profession ela nga natima nolayo nga nasabilisa mubandu silingi bamba natimile isi my profession naye wenyukhila mukhango ari niyo khukhusukuma ano nga aloma ari munjeti kamalilo kano funa omwana wase. Osubira omwana ono ali omulamu? Mwana wase ali omulamu ngebana mwira busa sayisi nenga mwana wase ali omulamu. Ati polisi ni kakolome kuti government yageza keti na kuku yedero. Ari government uhunjeta abe niyo niyano. Niho isi ndi hulila nandi isi nywe bauli. Munjeti kubanga omusumba alomara akholagana ni polisi yena uyo mbaye ngelisi yanyala wakhola sina shesi inyala nakhola ta anakula polisi ari simanya anyala wabeya polisi ari umwana wafwa ta oba anyala khukibeya nayo warawo tsitsye ari nakula nana polisi nenga siwakikulakho ta nenga khukana busa khulangisa polisi lisina linana libi. Nga abenga omwana afa akhwogesakho esi bamusika. Asili khunzokesakho nisi basikha omwana ta esikhile aryena omwana ate bye kamakambila biliwo khalara kumulwambo mumojari mwana oyetsa busa aryena mweniyo omwene andusakho omwana wase namwe ambonanga sesindi umundu lwasina wele yamba omwana wamwimani amanya ari nasekana umwana oyo atsowe ari abukula aryena omwana wase ali nikhumba omwana wase omulamu senatima khupolisi sine shamulakila omele khumwana. Uyo omundu khakana khulangisa busa akana khulangisa gavumenti lisina libi isekhini bamuwamba bamure mukari amba omunana umwana wase nga khubirira khupolisi yena uyo nimbali. Wagezele kukwira muzina kunushina espasta we. Mbwari ndi khugezela mumakambila nilenzie ifuna omunana mwana wase. Wenga mayo omwana onosubira oti bamumpika yena. Niye ambola namubile Kampala amwilobe isolokho oba bazungu khebetsa batsiye ninaye nga alomara atsa khumukulisa khaba mubazungu ari nga tarame numwana oyo aba owewe nenga sakhamwire ta shesi ambolela mwana wase omulamu ise natsa khusaba endasabilekho papa womwana ambe bunana buyeti nesinatsye ndi ambukula omunana umwana wase ta. Manya iwenene opastayo inyayabaga emize gifanako nga ginichina kutusako gogo nochina gusokere namwe wawulira kujindi gifanako gitigiye kugotisa banewe. Laba mbolela abwenewo ngendi siyimilisa abwenewo omwana wase nga bakanikha bari situfu umusumba oyo akulisa babana ela baliyo balala besya barasadaka abana ngembulila mubandu babakanikha nenga nabo omukene abwenewo simanya banana babandu ta khakengeli yosi ube nga ofuna omwana wowo okendele mumakambila bakhuwa omwana wowo nga alomara ali ni bisenge bibibikha babana khukanisa okhwo ni bisenge ebyo byosi bakendemo balole nga bayima omwana wase munjeti nga mbawo mumure mukari nga khurame nga khushiyenzelesa omwana esali akanikhe kamazima ari omwana wowo oyu ubanakana khukhola endi nenga sinakana khukhuwa omwana wowo ta esendi nomwana akharya ta amba omunana umwana wase semurureyo. Wasigale nasigale khalayi Ruth. Ogotisa mwana mwana wange omusindi yawangula niye watsa warahari mukisa Caleb. Seka masinana hayenze Esther Mugoya, Senior Probation Officer Manafa District. Indiano ni muhana mwana ono khwamenyele ninaye aba wano asaba etsa wasaba buli ofisi wachimanya bamuwakho shesi bamuwa aba alikho ni babana be babili khale nari etsile etsa ninda era wakobolayo wasala bakhukhele sente ebugobelo center 4 wasala wetsano neshanyolawo ta anyolawo wasase senior labor officer wamuloma ari khotse kano kholeshi kano okobole nari niye eyongelayo watsa khu probation yembale era nga awolayo bamuloma neshanyolayo mwene ta ne bamuloma bari khotse kano okobole nenga isi yarura watu ya mayi sakha khukholela kamasina ta wamurumana amuloma ari bila khutsena uyo iyo pastor usabira babandu era akaba ni buyeti bwe babana so watsa ninaye watsa wamwolesa ena uyo ali khusinzila khumwana aloma ari amala ye wiki wa nga pastor ayo wamusabile bamurusakho omwana era bamuloma bari nutse mbawo wari umwana anesuli ninayo ta so umwana waloma ari sendi khukana omwana wase akhulomela ari bamupa nakhumupa ari nga balimupile. Mulilwana amuloma ari timotsa okholeshi utse khupolisi bakhuwa omwana wowo babandu babakulisa banani babana. So wakhulomela ari yatabula khupolisi nawuyo ela watsa ni muchelemo womusilikhale wakobolayo ne uwapa pastor waloma ari yuya umulalu amatile abe omwana akobole yatse khuprobation afune ebaluwa akobolekho ni abandu bandi nekhumuwe omunani umwana. Era mwana akhulomela ari nga atima khutsa khuprobation imbale wembale wamuloma ari kobola yemana afa wemana afa niyo nakholashi niyo nakhuwa ebaluwa. Era nga wola ano lunakhu lwa khataru nga ali khakhubolela abakho ni namba yomusayi amenya yebugobelo khwamupilakho khano omusawu wanyowele khupakho khale simu wapila LC1 wamuloma ari umwana ayo sebetsile bambolela bari yafwa basikhana khusikhana nase sinamanya ta. So ari khwakhola from there khwapilakho osi wena uyo naye wakhubolela ishene shari ari bakhubolele bari umwana afwa basikha. So ari ngo omwana ali khakhupestaringa ari khengana umwana wase omwana osaliyo wakhufata babandu bano bakhomaka banomela bari wakhatsa mu probation wakhatsa khu police ebo bandu khukholagana ninabo khwabakula afa basho sibanakhola ta. Ari khwenyukhilamo ni DCDO khwatsa khu CPS imbale ne osi wena uyakhuloma ari file bakisindya khunani khu CPS. So khwenyukhilamo khwatsa khola khu CPS imbale khwatsa khwatuya osi file elimo postmortem report ilimo bifananyi bye kumulambo nga bakhola postmortem nesikhosoma mu file tawe nekhwabonakho busa bifananyi wakhuloma ari umwana yaba omulalu amwata omwana babandu bano bala khumanya waye nesi banyala bakholeshi banyala bamutracingila ta abana bo afira mu Mbale Regional Hospital era City Council yataking over kumulambo yakholashi yasikha. That is according kunanu kwosi. So kwa insistinga DCD insistinga mara umwana yo kwabene shiri baralwala kumurwe ta nenga asabiliza busa walisa banana babana bewe alishaliko omulalu ari kale khakhole statement yelwe khuba niyali khakana munana umwana wewe era aloma barari mbawo kakhunyoye bumuyile khunana bamutesinge bubwongo nga mulamu nakhobola akholeshi akhole statement. So khwarurawo khwatsa ni omusilikhale mu general clinic bamutestinga bubwongo doctor waloma ari umwana ayo shalimo bulwale bwosi bwe bubwongo ta ali umulamu era khakoboleyo pastor atsa amuwe omwana wewe niba wambe pastor amuwe omunana umwana wewe ari niyo khukobola khu CPS umwana wakhola statement ari niye abwene wesi khuli khakhwikomba buyeti umwana khu office shali khawakho tawe ali khakana omunana umwana wewe. So we are stranded ninaye khwakhumanya khushe khumukholela ta ne byositsana khwabyakanisa polisi khulo khwikomba afune buyeti afune justice batse ali khaloma ari nga omwana wase wafa batse bambe kamanana kamakumba ne ali khaloma ari shina kila bamurusakho omunana umwana wewe ni kamani. So ari ni abwene wesi khuli ngase ni DCDO khwa khuli khukhakakho nga ne khunyala nenga bili mumagambila ka polisi khakhwigombesa omwana yafune justice.